Ini guys, hasil sadapan TV kabel ya guys ya. Daripada kita harus pasang tiang atau bambu sampai tinggi-tinggi, di samping resiko petir ya guys. Kalau ini dijamin aman guys. Bagaimana caranya? Ikuti berikut ini ya guys. Ini seperti biasa, ini pakai antena biasa ya guys, pakai antena TV biasa pada umumnya itu. Dan karena di tempat aku dibagi beberapa channel ya, 3 ini, jadi innya 1 dari antena yang hasil dari nyadap TV kabel guys, dibagi menjadi 3 itu untuk satu untuk kerja, satu lagi untuk ngetes, dan yang satu lagi untuk ditonton sendiri guys. Ini kabelnya guys, ke atas tuh, ke atas sana, dan taruh tuh, itu pakai antena biasa guys, pakai antena dari Bantul nih, udah banyak orang pakai antena yang tahan anti rontok katanya, tapi sepertinya memang anti rontok. Caranya gimana? Cuma seperti itu, cuma didekatkan di kabel TV kabel yang di sepanjang kampung ada ya. Kita nggak perlu bayar 200.000, tidak perlu kehilangan 200.000, langsung kita pasang. Kalau yang cuma 1 ya nggak perlu booster ini guys, langsung aja masuk ke TV-nya, dan hasilnya tidak kalah. Tapi kalau ada ya, sisa boleh bawa. kita bisa lihat. Siap. Hasilnya bagus guys. Oke, selamat mencoba ya, semoga bisa berhemat. Terima kasih.